Ai-moruk item 41 mamuk iha saúde munisípiu Dili, maski Ministériu Saúde deklara ai-moruk distribuídu ona. Tuir dadus husi Servisu Saúde Munisípiu Dili, daudaun ne'e ai-moruk nesesáriu, vitál no esensiál hamutuk item 41 mak kontinua estok mamuk iha fasilidade saúde sira. Maski portavós Ministériu Saúde, Vidal de Jesus Lopes, klarifika, Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku halo ona distribuisaun tuir pedidu ne'ebé fasilidade saúde presiza. Distribuisaun ne'e, depois de ai-moruk tama ne'e, depende ba pedidu emerjénsia, nesesidade husi fasilidade saúde. Ida ne'ebé mak emerjénsia liu, to'o husu tenke oferese kedas. Ida ne'ebé mak presiza tempu ne'e, hein lai. Ho tempu verifika didi'ak lai, tanba kestaun rekursus umanus mós. Ema sira ne'ebé servisu iha ne'ebá ne'e, balu to'o kalan, tanba servisu atu be responde ba pedidu husi fasilidade saúde sira. Distribuisaun agora ita ko'alia hela mós la'o nafatin hela. Depende ba pedidu. Pedidu husi, agora ita iha ne'e, sira iha ne'ebá halo hela, depende ba pedidu husi fasilidade saúde sira. Ne'e loroloron tenke la'o. Iha lista ona mak tama ne'e, tenke responde bazeia ba pedidu ne'ebé mak mai husi fasilidade saúde ne'e. Tenke responde kedas. Sira labele rezerva iha ne'e, rai iha ne'ebá. Responde tuir daudaun ona. Stock out ne'e la'ós novidades foun. Stock out ne'e eziste kleur ona, mas ita tenta nafatin para hodi minimiza. Por ezemplu, stock out agora ita sente hela ne'e, ne'e konsekuénsia husi tinan anteriór. Tuir Diretór Saúde Munisípiu Dili, Mateus Pinto, ai-moruk item 41 kontinua mamuk iha fasilidade saúde sira, bele afeta ba pasiente sira-nia vida. To'o fulan Fevereiru 2024, karik semana terseiru. Ai-moruk esensiál iha 26, depois ai-moruk vitál iha hitu, ai-moruk ida nesesáriu ne'e iha ualu. Signifika totál ne'e 41, um ne'ebé ke stock out. Entaun prevalénsia ho 15,65% ne'ebé ke ai-moruk ne'ebé la iha. Entaun signifika katak ita iha 262 ne'ebé ke item ba iha. So, ita totál ne'e, ai-moruk ne'e iha 262 items. Agora la iha ne'e mak ida stock out ne'e mak 41 ne'e. Iha ne'e iha ai-moruk vitál ne'e ita iha, oke, ita iha hanesan gentamicin, amoxicillin suspension, atau hidrokortison, beclomethasone, ho be, ho paracetamol suppositóriu, depois propranolol, ho be salbutamol. Ida-ne'e mak agora daudaun ita stock out. Depois ida ai-moruk ida be esensiál maka hanesan captopril ne'e ba ida be ema tensaun sira-ne'e. Ne'e, ida-ne'e mak agora hanesan stock out be ita susar uitoan. Agora afeta ba sira ne'ebé ke tensaun ne'e afeta duni, afeta. Ya, afeta tanba foin daudaun iha balu, depois ita bele saida masih afeta, afeta maka'as. Ba ida be se tensaun sira mak ai-moruk sira la iha, susar. Tanba ita foin ha'u rona informasaun husi sentru saúde balu, dehan tanba ne'e la iha, ema ne'e kan fulan-fulan sempre konsumu ai-moruk, maibé tanba derrepente la iha, entaun nia bele lakon vida. Antes ne'e Salimago hatama ona konsumáveis no reajente kontentór haat, no foin lalais ne'e kompañia refere hatama tan ai-moruk item sia, maibé iha fasilidade saúde sira iha territóriu nasionál kontinua enfrenta problema falta ai-moruk. Celina Lopes, Dilma Suzeti, GMN.